Langin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Chito Bituin, Bin and Oscar Setasate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Iris Jomay, Enzo Lawrence Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Bituin, Praxedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Bitug, Dimalanta Bituin, Dizon, Ocampo, Sagmit and Santillana family, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon, Nathan, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Roque Manlutak family, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Alvin and Catherine Dizon, Richard and Jane Giao, Alain and Mini Laquindanum, JR and Kate Dabu, Eman and Jelly, Jello and Benis, Ning Paharit, Ronnie Gatus, Alvin and Catherine Dizon, pamilya nang Maria Gomez, Edwin and Beth Kiambao, Mary Claire Calma, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, pamilya nang Macario and Encarnacion Pangilinan, Juan Mendoza, Doktora Leleng Santiago, Abelina Salonga, Juancho Roque, Janet and Jaira Roque, Ramon Christie, Matthew Kiambao, Gerald and Irene Sason, Ariel Joseph and Crystal Jane Sason, Jong and Arian David, Anita Sason, Sunny and Grace Gasa, Elisa and Olimpio Cadiz, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Antonio Kiambao, Martin Marasigan, Lazaro Santiago, Emmanuel Santiago, Elsa Castro, Christian and Clayslin, Alexa and Sam. Para king birthday da di Ronald Alonso, Jerony Pederigan, Ervin Musngi, Eloisa Rapay-Rapay. Para king wedding anniversary da di Jonathan and Kristan Salonga, Cathy and Jesse Rodriguez, Nino and Luisa Aquino. Para king makapasubaling kapaldanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Ocamo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Sol Yap, John Alfred Kayanan, April Anika, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo, Patrick Miguel Bisda, Francis Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Ched Alfonso, Veronica de Leon, Jocelyn Eroso, Claudia Camiling, Jenica Camiling, Chena Malyari, Sugar Kilet Lopez, Mark Anthony Roque, Derek Chris and Lisa Pineda, John Benedict Bituin, Iris and Jomai Sagmit, Ira Joan Bituin, Lady Aquino, Leslie Pineda, Bianca Lorin Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonso, Nel D. Malanta, Rowena Cahayon, Maricar Baluyot, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer D. Malanta, Flormelda Virginia D. Malanta, Ramonita Giao, Roel Bautista, Rolly, Paul, and Anita. Para king malaguang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Edna Zeta Sate, Virginia D. Malanta, Vince Zeta Sate, Romeo Danilo, Frank D. Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Pablito Flores, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Inco, Terry Davis, Francisco Inco, Rosario Gilas, Charles Ann Gonzalez, Gerard Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gosum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Teresita David, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, Joan, Alan, and Jonathan Roque, Irene Kiambao, Antonio Camacho, Teresita Saraza, Roberto Pangan Jr. Para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina, Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Alfredo Sr., Teresita, Esperanza, Adoracion, Sani, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Inco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Bibenbia, Holica, Jennifer, Rapi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Romel Camiling, Medardo de Leon, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminio, Hermenegilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Julieta, Job Carril, and Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Sani Diaz, Jose, Poleng Sia, Jose Lumanug, Ernesto, Ricardo, Susana, Rolando, David, Rosario David, Jet Miranda, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lu, Maria Lida, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Serapin David, Mercedes Kiambao, Arnie Canlas, Alfredo Salonga, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo Senior and Junior, Belen David, Florentino, Florencio Roque, Generoso Pili, Apolinaria Santos, Crystal Jade Rodriguez, Rupo Senior, Rupo Junior, Daniel Babauta, Alma Roque, Francisca Navarro, Alejandro Kiambao, Elizabeth Roelio, Edison, Kelly Laksa, Rosario, Carmelino, Marciano, Randy, Ricky, Fernando, Mario, Elijah, Fermin Senior, Fermin Junior, Emerenciana, Luciano, Godofredo, Bernardo, Persida, Restituto, Jose Salalila Senior, Arsenia, Zenon David Senior, Edilberto Santos, Lolita, Jocelyn, Francisco, Rita, Salonga, Remio, Obelia Rivera, Cristina Coronel, Edna Garcia, Carolina, Moises, Maria, Policarpio, Maria, Ines, Carlos, Miguela, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Datang ka, At patuyan. kaluguran, at sobrang mewakas, ing kekang sala misapulan. Kararumdaman, at sobrang mewakas, ing kekang sala Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, atyu tana pu ngeni king kapitung aldo ning kekatamung pamagsadya, king kekatamung pamagsimbang bengi, ban salubungan ing panyatang ning sala, ing kapanganakan ning Ginu tamung Jesucristo. Kaniti pung banal a misa, agkatan da kayung panalangin tala mu naman ding sablang taung malapit kekatamu, detang sablang malaut lub kekatamu, reng mekapanasakit kekatamu, retang taung e dinapat mayap kekatamu. Anyawaran tamu king Dios ing patawaran tala, nganyawaran ta rin king Dios ing ikatamu man makapanyawad tamung tawad karela, at makayagkas mangayap a amanu tungkul karela. Para karetang dakal a pinandit, e tamu meging instrumentu ning kayapan at pamipakayap kareng kekatamung pamikaluguran, pamiyabe. Anyawaran tamu kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ika ing mekibat king dalung nang Ana, binye meng anak na i Samuel a propeta. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing sangkan ning tula, kapasalamatan at kapurian a pisyag nang Mariang indu mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie kapalyarian karing bage isipan nang e malyari ning tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo maximilibus. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo pax omnibus. Pax Deo gloria. Pax Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me ing Anak mu ban ikabus ing mabilug a ketauan king upaya ning kamatayan. Ike sanang magmasusi king panyatang nang Kristo anting tau, lalu king makapakirake king keyang divinung bie, uling mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang i Ana, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung atlung banua tua, 36 a litrung arina, at metung a lulanan a ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pa mu. Kaybat kinatat de ing toro, at dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inawad ku keya. Ngeni, aku naman pu pagkalub ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu." At simban de karin ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Itamu ngan pu. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Matula ku uli ning Ginu, pauli na migwagi ku. Ngeni kalyan ku la ring kakung kasalang, matula ku uling linigtas mu ku. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring mayna. Detang mabsi, ila naman ngening makiyupa balang mangan, kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya anak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Ing Ginu ya ing kukua king bie at magkalub king bie. Malyari na katang paten at malyari na katang biayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Tatas na la kabilian ding kalulu, at liligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babie ne karela ing marangal a tronu bilang karelang mana. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ku, magsaya ku king kanakung talapagligtas. Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. Pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning Dios a mayupaya. Banal ya ing lagyu na. Kalulunusan no ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatsat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, a ding atsu king kababan ilang tinas na. Pepakabsa no ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dintang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan neng Maria i Elisabet kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Palipasan taya pa pu itang agbusina. Welcome pu king kekatamung Simbang Gabi number 7, okay? Atsu tana pu ngeni king Simbang Gabi number 7, at akakit ku talagang darakal ta pa at lalu ta pang midadagdag, uling atsu tana pu kanyan, pabalik tana naman king peak. Paukyat ta kanita, nya magumpisa, 4, 5, 6, medyo pababa ing energy. At ngeni 7, 8, 9, mag-ascend tana naman pu pasibayu at darakal tamu. Palakpakan tamu pu ing balang metung at ing Apung Ginung misasadsad kekatamu. At siyempre, pasalamatan tala rin pu ring kekatamung kayanakan a manantabe kekatamu. Ala deng susuyu keng pisamban, sana pu e la sasakit at misadsad la king karelang ganaka at sipagan. Pasibayu pu palakpakan tala ring kekatamu pung susuyu king kekatamung pisamban. Atin ku pung kutang. Balu yu pu ba nung ninu pu ing patron da reng Marites? Kilala ye pu ing patron da reng Marites? Kutnan ye pu ing kasiping yu, pota Marites ya, pota kakilala ne. Kilala ye pu ing patron da reng Marites? Sabian ku na pu nung ninu ne. E ko pu mabibigla. Ing patron da reng Marites, yapin i Mama Mary. Eksplika ta pu pota nung bakit. Atin ku pung tsismis sasagap. Abalitan ku, ing kanung taung kasiping mu, lawen me mu ing taung kasiping mu? Maindredus ya kanu yan? E ku pu siguradu. E ku pu maindredus, ha, pero atsismisan ku mu, ha, maindredus ya pu ing kasiping yu. Nung e ya pu maindredus ing kasiping yu, sabian yu pu kaya, "Merry Christmas! Maraming chismaks," okay? At pakisabi king kasiping mu, e na ka maindredus, okay? Magbayu na ka. Ngaku pin pu anyang minsan, ngaku pin anyang minsan, potang makalawe ka king bie da ring aliwang tau, potang e ka makalawe king mayap a bage king sarili mu, ken la mibabait detang taung mapangalalu, detang taung mapangandirya, at ding mapangalalu, ing pigagap da, ing bie da ring aliwang tau, ing aus karela, lawan yu ring kasiping yu, ing aus karen maindredus. Ala lang gagawan, nukarin la. Try to picture an image of a taung maindredus. Nukarin me akit ing metung a taung maindredus? Try ye pung picturan, nukarin ya, atsu king arapan na ning, nu nya pu? Atsu king arapan na ning tindahan, ne? Balu ye pu tambing ing itsura ne. Atsu king arap na ning tindahan, atin yang tatalnan, atin makasipit king kayang kilikili. Nanu? Nanu ya? Palis. Balu de tambing, ne? Balu mu itsura ring maindredus. Atsu la king arap tindahan, tatalan lang palis. Makasipit la kareng kilikili da. Imbes na mamalis la, imbes na gagawan da ing mayap a dapat dang gawan, kalingwan da, ban pisabian da ing e da dapat pisabian. Ing alang gagawan, tandanan tamu ini, metung ya namang kasalanan. Itang e mu gagawan ing dapat mung gawan, at mas kasalanan potang pisabian mu pa ing bie da ring aliwang tau. Dakal kanu Pilipino, e no man manananggal, e no man tiktik, pero makaba la dila. E ku pu balu nung bakit. Uling sigurung kultura ta na ing mipagkuwentu, potang sabian kuwentu, tsismis tambing ing kekatamung isipan e. Manyaman mipagkuwentu, lalung-lalu na pot, o neng apansinan mu king pamagkuwentu ra, king 10 pisasabian tamu minsan 11 mali at e man tutu. E ku pu balu at makanyan meging ing kultura tamu. Pero king dimdam tamu pung ebanghelyu ngeni, ing ausan dang Kanta nang Maria, the Song of Mary, the Magnificat, the Magnificat of Mary, a maralas tamung daramdaman, "Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon." Atin ku pung aus kening kanta ngeni. This is what I call Mary's testimony. Pakiulit yu ne mu pu ing amanu, Mary's testimony. Pakiulit pu. Mary's testimony, which I call for short, Marites. Marites. O ining Marites nang Mama Mary, ing Magnificat. She spoke of the greatness of God. Ing bilalag na, ing kinanta na, ing kapurian ning Apung Ginu. After witnessing two miracles, after her virgin conception, ing virgin pregnancy na, and after her old cousin's old pregnancy, miraculous pregnancy. At anyang ikit na la reni ing kapalyarian na reni, she realized God's faithfulness. Manibat king mumuna, manibat angga king kasalukuyan, angga king katataulian, tapat ya ing Ginu, ngana. Kabang aku, ngana, anak ku, dinapat yang mala. Kabang Elizabeth matua ne, dinapat yang mala. Kabang ngeni, kareng pakakalulu, darapat yang mala. Nung ating mayap a milyari king bie na ngening Maria, siguradu ya at yan ing pisyag na, ating mayap a malyari keka king daratang at mipakayapan ing kekang milabasan. And that is the good news that she is sharing with us until this very day. Muna, pisyag na, king mumunang parti na ning kanta, pisyag na ing pakalulu ning Apung Ginu kaya. Pisyag na ing pakalulu ning Apung Ginu kaya. At kadua, pisyag na ing pakalulu ning Apung Ginu kareng tau ning milabasan kang Abraham at kareng sablang palipi na. That God is merciful now, yesterday, and forever. That is what Magnificat means. Ing Marites nang Maria, tapat ing Dios karing pangaku na. E mu tungkul king sarili na, e mu kasiran, nune ing kayapan ning Dios. Not gossip, but gospel. E marok a amanu, nune mayap a balita. Kutnan da kayu, when was the last time that you talked about the goodness of God in your life? Or maybe a more relevant question is, kapilan ing tauling beses a pisabyan ye ing siping yung bale? Bayu ko sinimba nandin? Nanung laman da ring kwentu tamu? Pengari, kutnan da kayu pu, when was the last time a kinomusta yu reng anak yu tungkul kareng daralanan da? O kareng anak, lalu na kareng mag-serve pisamban, when was the last time a libutad ding pamag-obra yu at pamag-serve yu, mipangomusta kayu tungkul king daralanan ning balang metung? Nung ating malungkut, nung ating masaya. Palage ku, maluat nang maluat, milyari ita. E ta kasi buri tang pisasabian a boring e. Buri tamu itang ating suspense, itang king arap tindahan, kabang makasipit ka palis king kili-kili. Buri tamu itang makakabagsalu. Anya pung misan, atin kanung linapit king metung a pari, isalikut ta nya mu king lagyung Marcy. Yan. Isalikut ta nya king lagyung Marcy. E ya pu Lopez apelyidu. Ining i Marcy, sabi na kang linapit ya king metung a pari, salikut ta nya mu king lagyung ing pari, lagyung Among Jason. Yan. Linapit ining i Marcy kang Among Jason, sabi nang makanyan, "Among, saupan yu ku pu, atin ku pung maragul a problema. Atin ku pung maragul a problema, atin pung makipate kanaku," nganang makanyan. Ing lagyu na kanu nitang makipate kaya, Clay Clay, okay? Pero e ya Clayton, e ya pu Clayton ita, Clay Clay. "Ita pung makipate kaku, Clay Clay ya pu lagyu," nganang makanyan. "Pero e pu Batak apelyidu," nganang makanyan. "I Clay Clay pu, chichismis na ku pu," nganang makanyan. "Maglolo ku pu kanu," nganang makanyan. "Maindredos ku pu kanu," nganang makanyan. "Malambut ku pu kanu," nganang makanyan. "E ku pu balu nu karin ibat ing balita nga ita," nganang. "Among," ngana, "saupan yu ku pu," nganang makanyan. "Sana pu magtinu ne pu ita magchismis." "Siguradu ka," nganang makanyan, "i Clay Clay i magchismis keka?" "E ku pu siguradu, Among, pero ya mu pu makibalu kasi karin," nganang makanyan. O ngeni, "Siguradu na ku man," ngana ning Among Jason, "i Clay Clay pin yan," ngana. "Nung aliwa yan, siguradu abalu ku na nung ninu," nganang makanyan. Nganang makanyan, Among Jason, pepayaus ne. Pepayaus ne i Brother Chris, pepayaus ne, nganang makanyan. "O Clay Clay," nganang makanyan, "pwede meng puntalan i Among," nganang makanyan, "atin ya kanung buri keka," nganang makanyan. Dinatang ya i Clay Clay, pintalan ne i Among Jason. "Among, atin ku pung pagayak keng pisamban," nganang makanyan. "Bat ku pu kasi kareng madre kanini," nganang makanyan. "Bat ku pu kareng madre kanini," nganang makanyan. "Nanu pung buri yu kanaku?" nganang makanyan. Sabi na nining pari, Among Jason, "O Clay to. Clay, Clay," ngana, "Clay, Clay. O Clay," nganang makanyan, "O Clay. Atin ku kasing problema, pota ika mu makasaup kaku," nganang makanyan. "Ini kasing metung a anak," ngana, "susumbung ya kaku. Atin kanu maging dreadus kaya, nganang makanyan. Ay, Among, aliwa pu yaku sasabing malambut ya i Marcy, nganang makanyan. Aliwa pu yaku sinabing maindredus at maglolo ya, aliwa pu yaku menyalikut king bike na king kampanaryu, nganang makanyan. Ali ke pu penik karin. Clayton, ala ku pa mang sinabi e, nganang makanyan. E ku naman kukutang nung ika ita. Uling balu ku ika ita, nganang makanyan. Balu ku ika ita, nganang makanyan. Ngeni, Among, nganang makanyan, pasensya na pu, nganang makanyan, o, ala pu, e ku balu, atsu ba king lahi mi, nganang makanyan, ugali ku na pu talaga, nganang makanyan, e ku na pu talaga alako ing masisirya, nganang makanyan, pengagli da ku pu king radyo yata, nganang makanyan. O ngeni pu, nanu pu ring masanting kung gawan para alako ku na ini, nganang makanyan. O ini masanting mung gawan, nganang makanyan. Balu mu retang pamye nang manuk Delta, nganang makanyan, ampo itang hotdog, nganang makanyan. Sabatan me itang truck a mag-deliver. Karetang e da pa bilbulan a manuk ne, nganang makanyan. Tipunan mu ngan deng bulbul da reng atlung truck a manuk, nganang makanyan. Tipunan mu ngan reng bulbul da reng atlung truck a manuk. Saka mu gawang ulun, nganang makanyan. Kaybat potang atipun mu na la bukas, magbalik ka kanaku, nganang makanyan. Magbalik ka kanaku, nganang makanyan. O sige pu, nung kailangan pu talaga ita ban makapagbayu ku, nganang makanyan. Gawan ku pu ita, nganang makanyan. So, memintu ya pu i Clayton, minuli ya, kitang ne schedule i Delta nung kapilan la datang deng manuk, detang bubulbulan da. Pemulbul no ngan, meg-volunteer yang mamulbul manuk. Ngeni, mekatipun yang atlung ulun a manuk, bulbul manuk. Ngeni, sabi na, kinabukasan, kabukas, e matudtud i Clayton, nanan ko kaya reng ulun a reni, nanu kayang pagawa nang among kareni, nganang makanyan. Nanan ke kaya ini, ngana, pagkeran ke, ngana, takap ke king lupa nang Marse, ngana, e ku balu nanung gawan ku. E mipatudtud, galing aldo, sinimba yang simbang bengi, kayaring misa, dilapit ya kang among, among, e ku pu mipaindatun. Nanan ko pu wari reng ulun a reni, nganang makanyan. Makanini ing gawan mu, ngana Clay Clay, nganang makanyan. Makanini ing gawan mu. Balang bulbul manuk, nganang makanyan. Ibili mu karetang bale da retang tau nung kaninu ka megtsismis, nganang makanyan. Ibili mu karetang tukuran dang eran makanyan, detang bulbul manuk, nganang makanyan. Kareng e gana-ganang bale da reng tau nga kasabi mu at pipagkwentuan mu, nganang makanyan. O sige pu, among, nung ita pu talaga ing kailangan, gawan ku, nganang makanyan. So, linibut ya i Clayton, alaganasan no ngan deng bale king mabilug a Betis, alaganasan no ngan, miras ya king MacArthur Highway, pintalan no ngan, miras ya Olongapo, sinali ya pang bayung ulun, kegisanan yang bulbul manuk. Angga pala karin, mekapamalita ya. Linakad ya pauli, Diyos ko, kayayat na na rugu, meyayat ya pa lalu ing anak, ngan, linapit ya, mibala mu, nganang makanyan, mag-serve ku pa pu Santa Clara bukas, nganang makanyan, mapagal na ku, nganang makanyan. Nanu pu wari, okay na pu ita, mipatawaran na ku, nganang makanyan, solve na pu ing problema tamu, nganang makanyan. Migtanda na ku pu, nganang makanyan. Ali pa, Clay, nganang makanyan. Ali pa, ali pa. Ngeni, magbalik ka, nganang makanyan. Tipunan mu pasibayu retang bulbul manuk a silbag mu, nganang makanyan. Ay, among, e ku na pu malyaring gawan ita. Ala no pu retang bulbul manuk, sinulapo no pu reta, nganang makanyan. Exactly my point, ngana. Potang menyira kang tau at menyismis ka, anti kang misalbag bulbul manuk king dalan. At potang keka lang balikan, e mu na sangat ing kapangakit king dalan. Tahimik ing tsismis. But it is the worst problem that destroys our community, even notorious than criminals. Tahimik ya anting virus, pero potang misalbag ya balamu bomba ya. Almost always, ing epektu na, e mu na solusyunan at abalik. Pero pikaili-kaili tamu mu, timan-timan tamu, anggang datang na mu ketang puntung ikang mesira. Karin mu pa sabing marok ing tsismis. Kutnan da kayu. Buri yu pung mawala ing tsismis king lugar a ini? Ali ko bisa? Aba naman. Ninu pung bisang milako ning tsismis king yatu? Ala, mga indredus kayu talaga. Bisyu yu yan, e. But if you want to resolve it, if you want to resolve it, e da ko pupilitan na e na ko magsalita. If we want to resolve it, we have to try to hit the roots of this culture. Megin ne pung kultura e, parti na ne ning bie tamu. If we want to resolve it, we have to be aware so as to repair it. Muna, potang atin kang masanting a milyari king bie mu, a pagmaragul mu. Lawan yu pu ring taung mipasar king board exam. E pu wari, ne? Patarpaulin da la. Pagawa lang tarpaulin, ne? Potang atin pu mipasar. Deng ngang politiku, pagawa da ka ngan tarpaulin, lalu na nung top notcher ka. Siguru naman, e mu naman gawan ita, potang wari, meng babaing asawa mu, bigla meng patarpaulin. Ali mu naman siguru gawan ita, ne? E mu naman gawan ita. Ing gawan mu mu, itang buri mung ipagmaragul yang pamalita mu. Itang buri mu mung ikuwentu yang sabian mu. Itang buri mu mung ikuwentu yang sabian mu. Maski minsan, e ka panipaniwala ampon e tutu. Minsan, kindut ne mung Tita Jessica, miras kang Tita Alice timbuk ne. Manaliwa ing kuwentu. At kadwa, dakal kekatamu sabian ta naman, "Wa mung, e na ku man pu mainredus, agyang pung pangutang yu pa pu keta kekami." Pero kutnan da ka, e ka pin mainredus, pero manyaman makiramdam inredus. Siyempre, e tungkul keka e. Tungkul kareng aliwang tau. Because we are too engrossed with listening to things we only want to hear. Buri tamu mung pakiramdaman itang buri tang pakiramdaman. E ta na pu pakalaut. This will be very personal. Isipan yu namu pu ing bie ming pari. Ikami pung maralas, biktima na kami naman ning inredus. Pablasang lupa keng artista neng minsan. Pamangan mu, ulit-ulitan ku pu ini, keng pamangan mu, patse mapamili kang pamangan, ang sabian da, maselan ka. Potang kakanan mu ngan at maragul ka atyan, matako ka. Potang abe mu reng makwalta, matako kang pera. Potang abe mu reng kalulu, e ka biasang mamiling kayabe. Potang abe mu reng anak, isip kang anak. Potang abe mu reng matua, matua kang sapuk. Makanyan ing bie na ning pari. Bie dapat sana, e ka mapaglako, pero dapat makasadya ka naman pane mako. O kasi minsan bie artista, maralas lupa keng artista. Bie dapat dakal ka balu, bie milipat kapilan e mu balu. Bie pane mangadi, bie e ka pwedeng lumandi. Bie alang painawa, bie alang asawa. Bie pane mayayatu, bie dapat e ka makayatu. Bie pane mimisip, bie pane dakal sipsip. Bie pane sira tudtud, bie e ka tumud. Pero atsu la ken deng pari, agyang pang tsitsismis da la, king misyun pa mu rin malugud, pane lang king pangadi makasiklaud, agyang pang aminan da minsan ing bitis da guguyud. Minsan o maralas, ing pari e ya tumud. Bie dapat malinis, bie pane matsitsismis. Ngeni ke pa pu ikantang buu ining kantang ini, tungkul kareng king bie da ring metung a pari. Ngana pu ning kanta mi king seminaryo kanita. Malambat a pamagaral, aldo't bengi pangadi, sakripisyung marakal, desisyung e man simpli, nung ala ka pang parokya, midistinu ka eskwela, o kaya king seminaryo, abe nang Apu Setu, ay nu ko, manyaman ing magpari, balu mo, mas manyaman ing pari. Dakal tuksu, dakal sakit, dakal kapibabatan, dapot e gugulutan, pengaku mung tayran, misan ing abak, misan ing bengi, binyag kasal na nu ngeni, minsan bisa kang painawa, minsan bisa kang mamainawa, e ka milapit karing babai, pota rugu mitsismis ka, e ka milapit karing lalaki, pota bala ra bading ka. Ay nu ko, mayaning magpari, balu mo, mas mayaning pari, dakal tuksu, dakal sakit, dakal kapibabatan, dapot e ku gulutan, pekibatan kung kayausan. Kayari ning obra ing e gana-gana, muli ka ikang dili, alalu reng pamilya, malungkut tahimik, ing pusu mangulila, bandang tauling abe mu ing minaus keka. Maswerti ko kanu, sabi da, ding pari yu king Betis. Atin kanung magaling, atin kanung masanting, ing metung obispu ya pa. Nung ikaming itsismis yu, tanggapan mi. Bie mi ita, at tingwanan mi ita. Tutal ala na ke mang pamilyang manasakit. Pero, o ini pu'y makapanasakit kekami. Potang ring pamilya yu, ilang mesira king tsismis. Manasakit kami. Bakit? Kasi Kristiyano tamu. Anak na katamu ning Dios at talatuki nang Kristo. Tubud ning mayap a balita, e ring bali-balita. At o ini pu ing pakisabi kung mayap. O ini mu pu ing pakisabi kung mayap. Take this very seriously. Nung talagang e ta na pu alako ing mipagkuwentu tungkul kareng aliwang tau, e ta no dadame reng anak a malati. Ilaut yu pu reng anak yu nung pisabian yu reng aliwang tau. E yu pu gagawang normal karela ing daramdaman da ing pisasabian yu la't sisiran deng aliwang tau. If you cannot speak of goodness before them, don't speak at all. Nung ala kang mayap a sabian, ala na kang paramdam karela nanu man. Hashtag magpasku e ka matsismis. Amen. Ot mitikum ko ngan asbuk. Talakad ta pu ngeni, at iyampang tamu king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan. King binyag meging anak na katamu ning Ibpa, mitmung tiwala king lugud na kekatamu, inya nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing sablang ima, lalu na ring milalako pag-asa, uli da ring karelang anak, matagkil la sana king alang anggang lugud ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman. Para karing sablang tatang, lalu na karing atyu pa king karelang kayanakan, king pamamalitan na sanang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binye ning Ginu karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing ima a mananabu king tuksu ning aborsyo, lalu na ring kayanakan a maranun milamnan, mananu na sanang ing Dios pagkaluban na na lang malino kaisipan at tetagan lub, ban sesen at papanatilian ing regalu a karelang daralan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing makatwa tamu, mananu na sana ing karelang pangadi at alimbawa, ing turu kekatamu karing mangasanting a aral king bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing pamilya, kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sanang kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing pengari at kapamilya tamu, na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing bubuklud ning lugud, manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O Ibpa, gewa mu keng metung king familia ning Ginu ming Jesucristo, pakiramdaman mo ring panalangin mi, at bukluran mu kami kapamilatan ning kekang lugud, at gawan malapit keka at king balang metung. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, manalig king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan ning misteryu niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu, at gawan karapat-dapat magsilbi keka king pamibie-bie makayakma king kaburian mu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Virgen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dintang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalig kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king kekang ligaya at ngaming pupuri. Benedictus, qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, palukub mu la deting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono at ing mabilug a balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Among Aris at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, kapilan man Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, tapat karing pangaku na, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan at pisanmetungan megpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo ing katuparan karing pangaku ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misu nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapagnasan ding sablang bansa, kaligtasan ding sablang tau, datang ka, ikabus mu kami. Datang ka, O Ginu, ikabus mu kami, Maranatha, datang ka, Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu ke sana kapamilatan ning sakramentong tinggap mi. Saupan mu king lual ban salubung king kekaming Talapagligtas at mangaintulid king bie alang angga, kapamilatan ding bie ming patutu king kekeng kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing pung i-offer tamu pu bukas, ne pu, noodles. Okay, tama? Noodles pu. E yu naman pu sana itang pakaparas, ba kanitang yang deng anak pu apangan da. Ini pung kekayung i-offer. Dakal a dakal pung salamat kareng manantabe, lalung-lalu na pu kareng kekatamung kayanakan at deng mag-serve tamu pu king pisaban. Palakpakan tamu pu ing balang metung. At katataulian pu, paganaka pasibayu, nung buri tamung labanan ing kultura ning tsismis, we cannot do it alone. Let us remind each other bravely. Nung ating magkamali, nung ating titiplad king pangakung e na maging maindredus, ipaganaka tamu karela. Gawan taya ning pangaku tamu, anting panyalubung at king panyatang ning Ginu tamu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sana ing sabla yung kayadwanan at ing pekamalalam a kayadwanan ning pusu yu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Masaya la ring tau, anak at kayanakan, pati matua makatiman. Ing kulang panandaman, kulang alang kapupusan. Ibait ya i Jesus king kekatamung mengabu. Tuknang na ing lungkut, tuknang na ing kutkutan, Dios tamung metung yang Ginung. Dios, dinatang na ya, ngeni datang ya pa, kaligtasan iganap na. I Jesus daratang ya, iting Pasku isadya ya. I Jesus a mengabus para salubungan taya. Busan ning kasakitan, busan ning karigarigan. I Jesus daratang ya, busan tamung Dios at suya. Nya e ko tatakut, e ko mipabustan, lalu man e ko marapan. Dahil bagyu ya man, ayunuran pa man, at tuwing kayang sikanan. Magsaya tamung Pasku na, Jesus tanggapan taya. Magsaya tamung Pasku na, i Jesus samban taya. Magsaya tamung Pasku na, Dios pasalamatan ya. Magsaya ta Pasku na, Dios malugud na kekata. Magsaya ta Pasku na, Dios malugud na.